Headlines kan mga bareta, Mayor Tomas Bungalunta Jr. kan Pili Camarines Sur, andam hampangon ang mga panibagong angat sa saiyang liderato. Report na nagastos kan mga kandidato sa nakaliis na eleksyon, halat na kan COMELEC. Suspek sa panghaabo ning kable ning telepono, arestado. Kotse ning dating miyembro kan Bureau of Fire Protection nasunod. Diyos marahay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod bareta. Maski nasuspinder ni nagkapirang beses, liwat na ginana ni Alkalde Tomas Bungalunta Jr. ang nakalis na eleksyon. Andam subot siya sa mga maabot na angat kan sa iyang liderato. Aramon taan kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Positibong hahampangon ni Pili Camarines Sur re-elected Mayor Tomas Bungalunta. In kaso may panibagong angat na naman nakahahampangon ang sa iyang liderato. Marurumduman na kanakalihis na termino, anom na beses siyang nasuspindir, huli sa kasong administratibo. Ngunyan, sa huring pirilian, liwat siyang nailihir como alkalde kan Banwaan. Vice Mayor Francis Bilena sa iyang kaalyado, alagad, Mayor Yaman Giraray sa miyembros kang Sangguniang Bayan, oposisyon. Ako nagtutubod na siyempre pagka magayon ang kaisipan mo, with proper consultation sa mga tao, ipapasa sa SAIDA for legislation, pagmati ko po, naman yung kaulangan niya. Dahil halimbawa, ining satoy bagang pun ka na kumaging alkalde, nagkagibo kita, nakapagkaag kita ng extension ng eskwelahan, 19 gabos yan. An magkaigwanin dugang na pampublikong kolehiyo an mawuot na mangyari ni Bungalunta sa iyang Banwaan. Syerto subuot na mayo naman ining kaulangan sa Sangguniang Bayan ngunyan. Almost 300 million an internal revenue allotment kan Banwaan. Dakulang parte kaini an 140 million gikan sa taripa kan mga negosyong nagburutwa sa Banwaan. Sa July 1, formal na mabuelta sa iyang opisina sa Mayor Bungalunta kasabay ang mga bagong ilihidong opisyal. Sa panibagong termino, pig-imbitaran niya maging ang mga dadaog na kandidato na maglatag kan sa indang mga suhestyon sa ikauuswag kan Banwaan. Mapakinabangan mga taga-pili. Iyan po baga talagang nagkandidato yan. Lalo naman si iba pa, si dating Vice Governor Ato. Well experienced siya in terms of executive function and legislative function. And iyo po to si Ronald Boclot. Magagayon ang sa inyong mga kaisipan. Now, nadango ko asin na kuman sa ibang mga kagaw na kandidato, sinabi nila in aid of legislations, iguama silang mga sinabi na talagang magagayon. So, igagather talaga po siya, talagang mapabilis. Cindy Cuesta para sa GNN TV48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, plano man ni Alkalde Tomas Bungalunta Jr. na makapatugdok nin sa diring ospital ang lokal na gobyerno kan Pili Camarines Sur sa irarom kan sa iyang administrasyon. Saro man subot ini sa paagi para mabawasan ang mga pasyenteng pinagdadara sa Bicol Medical Center. Tanganing kita man na munisipyo makapadi-congest sa mga pasyente dyan sa Bicol Medical Center. Masyado na po siyang loaded man. Although nga ni, ginimo na siyang 1,000 patient dyan, rooms na capacity, alagad po, importante man na igwamang kita for mga, lalo na yung mga emergency purposes man ng mga pasyente. Sa Banwaan ng Minalabak, Camarines Sur, pagbugtak ng Central Business District sa Banwaan ng Minalabak, Camarines Sur, planong ibugtak ni Mayor Christopher Lizardo matapos na mangganang unya na eleksyon. Aramon ta ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Brito. Unang matapos na mangganang giraray sa pangtulong termino si Mayor Chris Lizardo, planong niya na maalagaan na Central Business District sa Banwanin, Minalabak, Camarines Sur na mapapakinabangan ka na mga biyahero. Sigun kay Lizardo, para sa pagpapadagos kan mga proyekto sa tinampo, saro sa dakulang tabang ang mga negosyong ititindog sa lugar, lalo na ang mga biyahero nga baagi nagikan pa sa mandain-dain na lugar, arog na sanaan gikan pa sa Metro Manila. After kan eleksyon, live po kita, nagtratrabaho, tanganig na imantala ang mga pangangaipukan lambang Minalabak inyo. Ano po, ini ang standard na pigsit na digdi na ever since
day one na nagtrabaho kita sa sakuyang primerong termino, sagot po mo niyan. Bira po kitang mayo sa opisina, kung mayo man kita, may mga importante kitang pigyan, gigibo. Tanganig, makadara, ning dakulang pangtabang sa banwaning minalaba. Sa ngunyan, balik na sa trabaho ang alkalde matapos ang eleksyon na tanganing matawanin prioridad ang ibang mga programa para sa mga Minalabaqueños. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Padago sa mga bareta, report kan mga nagasto sa karampanyahan pinaghahagad na kan COMELEC sa mga kandidato. At ramon taong kompletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Hasta Hunyo 8, presenteng taon maresibian Commission on Elections o COMELEC sa mga banwaan kan Statement of Contributions and Expenditures o SOSE gikan sa mga nagkandidato ngunyan na huring eleksyon nang ganaman o nadaog. Ang mga winning candidates, ang yaon sa resolution, dahil sila makakapag-office, makakapag-assume ng office. Sa mga losing candidates, igwa po sindang mag-file pa din pero may penalty na. Kan Mayo 5 hasta Mayo 8, gabos na 31 kandidato sa banwaan nin Minalaba, Camarines Sur napadarahan na ng notifikasyon manungod sa pagsumitir kan report kan nagastos ninda sa eleksyon. Ang rekisitos na ini kabali sa Omnibus Election Code Section 14 RA 7166 asin dai makakalusot ang dai pag-comply basado sa ley depende sa bilang kan botante ang kantidad kan pwedeng gastuson kan mga kandidato. Kung igwa kang party, times 3 po yan. Pero kung independent ka, times 5. Ang mga ginastusan siring kan transportasyon, manpower, campaign materials asin iba pa, iyo ang piglalaag sa report. Kung maglagpas o may daipigdeklarar, Bureau of Internal Revenue o BIR na ang maimbestigar asin mapataw nin penalidad. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Sa pagbabalik kang Newsbreak, lalaking nag-aabonin kable ng telcos arestado sa siyudad ng Naga. Yanasin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Magmata sa presko, tuninong asin maaliwalas na kapalibutan. Ninhulit ang Happy Homes, nasa Naga na. Magpa-reserve na ning house and lot sa Happy Homes Highland. O kaya man, magpili sa saindang house models. Ang Happy Homes Highland, yao na sa Pakul, Naga City. Harang lang sa Ateneo de Naga High School. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano.
Padagos pa sa mga bareta, kinumpirmar ni Attorney Jane Baliza kan Commission on Elections sa Bicol Region na nag-adjourn na ang mga miyembros kan Provincial Electoral Board sa bilog na Bicol Region. Sinabi kaini nasaro ang COMELEC Bicol sa bilog na Pilipinas sa marikas na nakapagkondusir nin canvassing. Sa sapuyang police report, arestado ang suspek na si Christian J. Tubao y de los Santos, 29 anyo, sarong Parapadyak, asin residente kan Urban Poor Extension Santa Cruz, Ciudad Ningnaga. Huli kang pagpulbar na kuanon ang copper wire kan sarong telcos na nagkakantidad nin 20,000 pesos. Nakumpiskar sa suspek ang sarong pangkawit asin lagading pangbatbat na ginamit pang putol sa nasabing mga wire na kabali sa na-recover kan mga otoridad. Naging marikas ang pag-aresto sa suspek matapos na mahagup siya kan CCTV camera na yaon sa nasambitan ng lugar. Asin nahiling kan nakaduting mga barangay tanod. Nasa kustodiya na ngunyan kang Police Station No. 1 ang suspek na pwedeng subuot mahampang sa kasong panghahabol. Sa iba pang police report, kotse kang sarong dating bombero na sulo sa Kalabaan kan Barangay Peña Francia digdi sa Ciudad Ningnaga. Arabon ta kung taano iyan nasulo sa report ni Jerome. Natumtom nin kalayo ang inuta na porsyon kansaro nga kotse matapos na bigla na sa nang nagkurab bandang alas 11:40 kasubangi sa Kalabaan kan Peña Francia Avenue harani sa Bicol State College of Applied Science and Technology. Sigon kay SFO1 Arwin Yap, ang investigador ka na sambitan ng kaso, ang kotse pagsasadiri ka na sarong retiradong BFP personnel asin posibleng angkaw sa kan kasulo. Iyon haluag na terminal hose ka na baterya ka na sambitan ng bihikulo. So, pag-abot mi duman, sinumpit mi giraray ng tubig. Kaya lang, since dahil namumukasin, yung medyo nakaabala sa mo. So, pinakay po pang magamit ng bolt cutter para maano ta. Pag-try bukasan kan sinisa diri si itong good. Dahil nang yan nagagana, siguro nga si itong cable na nakakwento man nasulok na din. Kaya dahil nang nabubuksan si good. So, kaya nagagamit na kami ng bolt cutter para mabuksan kasi. Then, sa kami ito nasumpit. Singaw kami. Abuton man sa labi 150,000 pesos ang inisyal na danyos kan kasulo asin posibleng daay na subot ini mapakinabangan sigon sa BFP. Sa ilang ko dahil nagpapakinabangan baka ikuya na lang ito sa diri. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Brice, Newsbreak. Sa satuyang COVID-19 update, saro na lang ang active case kan COVID-19 sa probinsya nin Camarines Sur. Basado sa Camarines Sur COVID-19 advisory kan probinsya kan Suudma. Ang natatadang COVID-19 positive hali sa Banwaan ning Goa, Camarines Sur na nag-otro kang sa iyang swab test. Sa presente ang Camarines Sur, igwana ning 16,991 COVID-19 na tinamaan kan nasabing helang puon kang nakaaging mga taon asin may 16,360 na mga nakarecover asin 630 ang pinagbawian nanin buhay. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdis sa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Programang ini hatod sa to kang Transfer It, Nino and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Benny Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.